Chini o hamari rokno. Kok swnglaimani panda chini takhuk Joseph. Sapung hopung uansukmung paiya. Nini chubama rokno. O ani Kaitor, o ani Subrai. Miya horo saphaio ano, Joseph saphaio ang 18 de, 18-19 bosoro bo surijak tongkhu. Hingkha surijak 19, 19, 19 wngkhu. 19 tamo bujiya hinse. Hingkhe bono sao teisa, tini 19 tarik August. Hingkhe teisa no kisu din swkang borok bwkhao kok sajago, soi, soi wngkhu 6. Hingkhe soi tamo hingkhe December mas ni 6 tarik. Hingkhe ulo khe chini nogo phai calendar nai nai mane December mas ni 6 tarik tola 19 tarik Agrahayan hinwi swijak. Tei 19 Joseph nangjak langmani, tini 19 tarik kok swngmani din. Hingkhe bo Kailaibari ni date motamuti prostab rima 6 tarik December. Bangla maso khe August ni 19 tarik, oh, sorry, Agrahayan ni. Hingkhe bo 18 bosor boyos suri phuru je 19 19 wngmano nangjak suk tong hata.